Muito boa tarde, muito boa noite e muito bom dia tudo cabo-verdiano spadjadu na tudo canto do mundo. Hoje N sa ta ben fala o pensar eleição 17 de maio de 2026 ki kontese há poucos dias atrás foi o maior roubo ki kontese na história de Cabo Verde. Desde ki Cabo Verde ser um país democrático, 35 ano ou 36 ano de democracia, kel-li foi más roubo di ki TACV, Cabo Verde Interilhas, di Praia Leaks, di Mercado di Coco, di Cabo Verde Interilhas, di tudu roubo ki dja foi fetu pa governantes, vendas di ouro, compras di avion, vendas di avion, caso ki é Dornier. ki ka sabedu, venda di barku, maior roubu ki izisti na stória di Kabu Verdi é es ileison ki kontese 17 di maiu li. Foi un ajenda projetadu, kriadu pa mpd, un guvernu ki projeta un roubu pa ileison. Kel é un golpi ki dadu. Nhos konpartilha, gentis. N ben papia ku nhos. Pur isu ki Voz di Povu sta li ta luta pa lei di transparensia i di kontra kurupson na Kabu Verdi. Maior roubu na stória di Kabu Verdi rouba konsiensia di un povu. Purki material, bu roba-m avion, dinheru ta bai, dinheru ta ben. Barku bai, barku ta ben. Kes a tudu bu ta repõe. Ma roba-u bu konsiensia ka ta bai pa ben. Purki tenpu é úniku koiza ki bu ka ta rekupera na bu vida. Tenpu é eternu. Kel ki kontese li, kel tenpu li ki sa robadu, nu ta konsigi rukupera, ma tenpu nu ka ta rukupera. Nton, é kel-li ki é vídiu ki é di muita responsabilidadi ki N sta li. Guvernu di mpd, un guvernu ki inplimenta tioria di Sissoco na Kabu Verdi, so ki é ka da golpi di stadu armadu, é da golpi di stadu na transparensia di un ileison dibaixu di kurupson, di kurupson, maior roubu na stória di Kabu Verdi. Merkadu di koku ka ta txiga un, é un gota di osianu na es roubu li. Pur isu ki N ta pidi kada un di nhos konpartilha, pa tudu algen konpartilha, N ba ta konpartilha manenti, purki u ki kontese e ten ki ser investigadu, e ten ki ser responsabilizadu. Purki na Kabu Verdi nu ten un kultura ki pulítikus kria, pulítikus kria un kultura na Kabu Verdi ki ninhun pulítiku ka ta ba kadia ora ki es sai di puder. E pode roba, e pode rikise, e pode miliona, e pode ser enprezáriu. Es pulítikus na Kabu Verdi dja abuza di justisa. Justisa di Kabu Verdi sta rabentadu na Kabu Verdi. Justisa ta izisti so pa koitadu. Roba un tilifoni, ovi un géra, roba un tilivizon, da kasu bodi. Kel-li ki justisa ta priokupa kel. Pulítikus di Kabu Verdi ten ki responsabilizadu des maior roubu likidadu. Kel-li ki N sa ta ben luta na el en tudu sentidu. Modi ki un guvernu ta plania un ajenda di kurupson na dadus di ileison, na kontajens di ileison? Ta salta instituison. Guvernu é pa ser, é, é, úniku koza ki nu ten é guvernu, nu ka ten otu. É el ki é nos proteson, é el ki é nos maior bandidus ki nu ten. Agora. Nu tene un prubléma li, kofri sa ta seka. N tene informason, kofri sa ta seka. Óra ki Francisco entra, bu ta da ataki. Francisco sô entra da ataki. Sô Francisco ten konhisimentu di fax, taki dentu di Kabu Verdi. Pamodi é prubléma ki ka ten tadju. I pulítikus sa ta pripara pa fuji di Kabu Verdi, kel ki ka tene imunidadi. Nhos sa ta obi? Na ó Daniel Fonseca, li ka ten kuanta ropa ô ka ropa, kel-li ka inpurtanti, mos. Nhos, nhos meste muda es mentalidadi li, men. Dizimola, mo. Ropa ka ten nada a ver ku nada. N bisti di branku ô di azul ô di verdi ô di lilás, ami N ka ninhun partidu. Li ka ten ki bisti ki ka bisti. Li é kel-li. Para. Gentis, nhos konpartilha ben kumesa live, ok? Pa tudu mundu ben konpartilha pa N pode kumesa live. Nu tene enprezas ki ta ben ser fitxadu. Mo kazu di Kabu Verdi Interilhas, e ten ki tomadu midida kel. Kabu Verdi Interilhas e ten ki tomadu midida kel, e ka pode fika. Kabu Verdi Sky tanbe, e Kabu Verdi Sky Ke TACV e ten ki trokadu di nomi pa el podu Kabu Verdi pamodi pa el podu TACV pamodi ka ten nada di diferensa ku TACV e di TACV. Kes empresas ki foi vendidus kazu di aeroportu, handling, tudu kela ta ben dexanu falta porque e ten klauza judisial. Bu ka pode ba toma empresas ki sa vendidu. Nu tene problema kritiku. Kaixa ekonómika, asons di kaixa ekonómika, e sera ke ta ba analizadu porque propi governantis ki kunpra ason. INPS Nu tene problema kritiku dentu di Kabu Verdi. Nhos konpartilha, gente. Vídeo é baseando na korupson, ok? De nos governantes. Modi ki un governo el ki é o maior inimigu di país ki el ta governa. Nhos responde-m, gentis. Txen, nhos responde-m li. Modi ki un governu a el é maior inimigu di país ki a el é governu? Nhos responde, nhos spera so ka konpartilha pa N pode kumesa live. Txê, nhos fla-m kel-li pa N pode ntende, pamodi N ka ta persebe kel-li di ninhun manera. N ka ta persebe kel-li di ninhun manera. Nhos responde-m. U ki N sa ben fala, N sa ben fala sobri resensiamentu, N sa ben fala sobri data di kanpanha, N sa ta ben fala di dia di ileison, N sa ta ben fala di kontajen di votu. So kel-li. N ka sa ben fala di más nada, so kel-li. N ka sa ta bai nen na ospital, nen na avion, nen na nada. N sa fala na kel-li. Mpd ten studu ki desdi 2020, 2022, 2023, kes sondajen feitu ta daba vitória a Francisco Carvalho. Nton mpd kumesa ta trabadja na sondajen falsu. Mpd fika ta poi instituisons ki ta faze sondajen ta poi en kauza, es ta kria ses sondajen pa es pode ingana algen ki a es es ta ganhaba. Es faze-l ku Abraon Vicente na Kanbra Munisipal. Mpd é un kuadrilha di kriminozu. Nu ka pode dexa es kuadrilha li sen un pena kódigu penal si es kumete krimi. Nton, es kumesa ta mexe na alterason di studu sientífiku ki é statístika, purki a es é kontra matmátika, es é kontra verdadi, verasidadi, purki matmátika é izatu. Nton, na 2022, fazedu un levantamentu di un sondajen ki própi guvernu di MPD ki faze, ki é Ulisses Correia Silva, Francisco ta tinha vitória. MPD preokupa. E rinka un ministru di dos pasta pa-l poi konkore ku Francisco Carvalho, ki é Abrão, ki é un levianu, un disparatenti, un omi sen juís, un omi ki gosta di di filmi, ki é vamos tomar praia custe o que custar. Dentu di kanpanha di Abrão, kumetedu várius krimi dentu di kanpanha autártika na Praia, purki guvernu di mpd e foka na kapital, purki Ulisses skese di tudu ilhas di Kabu Verdi, pur isu ki e pirdi 15 kanbra, e skese tudu konselhu, el e Praia ki e se foku. Nton, Ulisses Correia Silva injeta milhões ku Abraão Vicente pa pode ganha Francisco. Kunpradu konsiênsia di algen na autarkia, ka fazedu nada, ninhun studu, nada ka fazedu. Francisco ganha autarkia, moda ki ileison bai normal. Kel-li ki é prubléma, fadja di nos pulítiku ki ta ganha ileison. I podu algen ta bisti kamizola ta pagadu 1500 skudu pa dia. Kela na, kela na kódigu ileitural é eradu, na kanpanha. Fika ta dadu algen dinheru, sesta bázika, i kumesa desdi autarkia na Praia. Purke é so dentu di Praia ki fazedu kel trabadju la. Normalmenti. Francisco ganha eleição. Quando Francisco ganha eleição, 1 de dezembro de 2024, Ulisses Correia Silva pensa agora mo que te destruir Francisco Carvalho. Porque naquele mandato de 2021 a 2024, Ulisses mantém um procurador-geral da República fora de prazo, ta infernia, ta persigue, ta endimonia, ta faze di tudu pa odja se es ta konsigi tra Francisco de tra Francisco de konkore pa primeiro-ministro de Cabo Verde. Governo di mpd, nu para nu pensa, governo di mpd ele projeta dispos di ki Francisco sa ta ganha na na sondagem di distrui imagem di Francisco Carvalho e ao mesmo tempo abandona praia. Ulisses kumete krimi, krimi ki Ulisses kumete ninhun politico na Cabo Verde ka kumete. Ka ten nun politico ki abandona praia. Ka ten nun governanti, nun governu ki abandona Praia, kapital di Kabu Verdi. Kuzê ki Ulisses faze? E konjela kontas di banku di Kamara, e konjela projetus aprovadus, finansiadus. Ulisses Correia Silva Duranti 2023, 2024, 2025, 26 e distrui imajen di Francisco. Ma bu pa distrui imajen di Francisco bu ten ki bai na Kamara Munisipal di Praia pa bu kria difikuldadis pa ki Francisco apresenta komu mau presidenti di Kamara. Francisco ba tribunal 5 bes ou 6 bes. Lebadu tribunal. Francisco assaltadu kambra di, di praia la na fazenda ki na, na, na departamento financeiro. Podu polícia ku AKM. Ninguém ka ta entra, ninguém ka ta sai. Es toma computador. Es toma materiais profissionais. Ninguém ka sabe razão. Di es invazon a Kanbra Munisipal di Praia na Fazenda. Ate data di oji, nhos obi, ate data di oji, Ai nha gente, un notísia triste, un algen ki móre, nha amigu ki N konxe, ka ten nada faze, es vasina di Ulis mata txeu algen. Ate data di oji, Kes material ka foi entregue ki Polícia Judiciária karega. Ulisses envolve Polícia Judiciária, Polícia Nacional, Procurador Geral da República, Fiscal di Finança, tudu pa distrui imajen di Francisco Carvalho. Kel-li é anti-lei. Kel-li é krimi. Mas ka ta fika pa la. Dispôs, Ulisses Correia Silva rezolve na ba rabenta porta di kanbra di Praia, riba di Praia, na platô, frenti di Palásiu Prizidensial, frenti di, na rostu y na barba di José Maria Neves, au ladu di Tribunal di Justisa, Supremu Tribunal di Justisa, au ladu di Igreja Nossa Senhora da Graça, la na Kanbra, sentru di kapital. Ulisses manda, é a mando di Ulisses, guvernu di MPD insentiva es djunta kabesa pa es distrui Praia. Porque Francisco sa ganhaba na sondagem. Agora, nu repara, es ka konsigi ninhun objetivu ku kel tudu la, en vez di es rabenta ku Francisco, es aumenta imajen di Francisco. Es preokupa na ataka Francisco, Francisco ta tratadu komu un vítima. Tudu algen xinti pena di Francisco, tudu algen kaba, algen ki nen ka tinha atenson na praia, dja fika ta da praia atenson. Algen fika ta da praia atenson. Não, oh Maria, Maria da Luz, Maria da Luz, Maria da Luz, deixa-me falar uma coisa aqui. Se canalizado o problema, tá tomado o país cabeça abaixo. E Francisco também tem um problema. Minha preocupação é aquela. Você tá mostra maior roubo que existe na Cabo Verde. Aquele é o maior roubo que existe. Maria da Luz. Dispôs ki di tudu es prubléma li, es ka konsigi poi Francisco na kadia, es ka konsigi ilimina Francisco, pamodi Francisco ka tinha ninhun kauza ki ta suspendeda Francisco di ka konkoreba pa legislativa. Agora nhos odja, nu ben kumesa go live. Para, nka kompartilha pa grupo, nka kompartilha pa grupo, não, kompartilha sim. Nu ben kumesa go live go di após 2024 a 2026. Di 2024 a 2026 a 17 di maio. MPD, kantu perde Kama di Praia, es reúne ku un pulítika fokadu na épuka ileitural, resensiamentu i ileison. I tanben rezultadu nos i uzadu na da rezultadu di ileison. Mpd institusionaliza instituisons. Si nu repara, Ulisses Correia Silva sta na fin di mandatu. Nau, Anito, kel-li é ka, ke, abo kel-li é ka kanpanha. Kel-li stadu na investigason di korupson. Nhos intende? Kel-li é ka kanpanha. Mi N ka sta na kanpanha, nau. Ami N sta li sin li, N sta li ta luta. Na luta kontra da korupson. N ka sta li na kanpanha nau. Ami N sa ta pidi pa ten izijensia di luta kontra korupson. Li é ka kanpanha. Kanpanha dja pasa. Ka nu pensa na kanpanha, nu sa pensa go na justu di konta, di fiskalizason i un auditoria. Kel-li ki é kiston. Nton, mpd trabadja, si mpd era un partidu, un guvernu kuruptu, e bira má kuruptu inda, e bira má bandidu inda, e bira más artimanha inda, e bira má manipulador. Mpd djunta dinheru. Gentis, óra ku ta oia ministériu, ministrus ta pripara un asaltu, un guvernu ta pripara un asaltu a konsiensia di un povu, kel-li é golpi di Stadu. É un golpi na konsiensia dos kabuverdianus. Xa-m bebe un poku di agu pamodi son sa ta. MPD, nhos obi ben, e ka konsigi ilimina Francisco, kumesa na fin di mandatu, e kumesa ta faze obra. Ninhun obra di MPD ka kaba. Modi ki nu ta ben fika ku es tudu obra, prujetu ki MPD na 6 mes, 7 mes, 8 mes, obras ki es inisia, obra ka ta tirmina, pamodi ka ten un obra ku ta tirmina na 6 mes i kaba. MPD meti mas di ka sabi kantu prujetu, mas di 20 prujetu na fin di ileison, pa ke tudu é dinheru, tudu é dinheru. Tudu é dinheru. Nhos obi ben. I mpd kumesa ta plania modi ki es ta salta ileison di 17 di maiu. Purki mpd staba na un derota maioria kualifikada. Mpd kumesa ta projeta es studu di manipulason di dadus i di informason i di rezultadus pa poi un másimu diputadu dentru di parlamentu. Nhos ta ben da razon si ka tomadu midida gosi li. PAICV, ora ki sta la na parlamentu, N ta ben ataka tudu nhos purki N sa ta fala antis di tomadu un disizon final. Pamodi disizon final inda ka tomadu, é gosi li na ora, na tenpu. Pamodi kel tudu diputadu ki MPD tene la e ka tene-l. E faze makakisa, es rouba votu, es kunpra konsiensia di algen, es poi koitadu ta mindinga. Es toma dukumentu di algen. Es faze kuartu banhu, kaza, saku simentu, verginha, ta poi dinheru na konta di algen pa es pode ten diputadu dentu di parlamentu. Pamodi es sabe ki es ka ta ganhaba. Ganhaba pode ti serba, ma é kuazi inposível purki nu sta forti na nos kanpanha. Mpd faze se planu. Primeru nu ta trabadja na risensiamentu, pamodi pa ten ileison ten ki ten risensiamentu. É pur isu ki risensiamentu, N ta dexa un proposta, ki risensiamentu ten ki ser obrigatóriu, tudu algen ki tene 18 anu, faze 18 anu, automatikamenti el ta ser rijistadu sen se prizensa sta la. Tudu algen ki é maior di idadi, el ta ser lisensiadu ku 18 anu. Sen el é sen se prezensa, é automatikamenti. Automatikamenti é sen. Sima N tene un dívida, nha, N tene dívida na banku, banku ta deskonta-m automatikamenti, sen sta la, sen sina nada, pamodi dja sta tudu tratadu. Nton, mpd kria un ajenda na diáspora i na Kabu Verdi, i na Áfrika, na Europa i na Amérika. Uzandu dinheru pa kria ses, pur isu ki es ben ku nomi milísia dijital. Es kria ses propi núkliu di korupson na tudu sirku ileitural ki ten. Es faze un risensiamentu tudu frauduladu. Es tra nomi di algen di lista, es poi nomi di algen, es duplika nomi di algen, es poi algen, as vezes, duas ora di lugar na undi el ta mora pa ba vota. Kes sabe ma é PAICV, Saco Francisco. Es txoma algen na tilifoni ta ntrivista algen, abo é di undi? Na ken ku ta vota? MPD na risensiamentu na Merka, nhos sabe kantu dia di risensiamentu ki nu ten? Nu ten ke, acho ki é menos di 30 dia di risensiamentu. Foi 3 semana, acho eu. Pamodi Maica Lobo, nu tevi 3 semana, acho, di risensiamentu. Tudu lugar kumesa se risensiamentu, Merka fika trankadu. Ki na mumentu ka tinha nisisidadi di ba asenbleia ba diskuti kenha ku kenha. Si é automatikamenti, kel-li é pa Francisco Carvalho, si é automatikamenti, ningen ka ta pensa na risensiamentu, pamodi automatikamenti ka ten, nu ka ta pensa, risensiamentu é txiga pasa, é txiga pasa pamodi é automatikamenti. Nu tivi 3 semana ka ta konsigi risensia. Modi ki fika ta risensiadu? Fika ta panhadu algen. ta lebadu enbaixadu i konsuladu pa ba risensia. Duranti 5 anu di mandatu, ningen ka sabia si enbaixada ta risensia algen. Ka tive pulítika di risensiamentu. Nhos tene sentidu? Kabuverdianu ta spera pa risensiamentu kuandu krexe. Ben divulga data di risensiamentu ki paicv i mpd toma inisiativa, ki es ta dadu inisiativa di prizidentis di kabesas frentis di risensiamentu di kada partidu ten si riprizentanti pa algen ba risensia na mesa ki é móvel. Txeu algen ta baba konsuladu ta fikadu boka kaladu. Algen di mpd fika ta duranti kel épuka ate krexe. Ben divulga lugaris di risensiamentu, MPD ba ta risensia ses algen na konsuladu. Ma komu povu staba disgostadu di MPD, nton ki fika ta bai é so kes algen, familias di MPD ki ta pensa es ta tra algun benefisiu. MPD risensia algen antis di épuka di risensiamentu, purki skondedu informason di enbaixadu i konsuladu ma bu ka pode risensia. Diputadu di diáspora, tantu di Amérika, komu di Europa, komu di Áfrika, nunhun ka sa sirbiba pa Kabu Verdi, sa sirbiba kes di mpd pa odja si ta aumenta votus di mpd purki dirota era strondoza. Nhos ba ta pensa ki ne abri risensiamentu. Kela foi um dizastre. Na Portugal houve munti falkatrua. Vazedu video ta mostradu falkatrua di mpd. Ninguém ka ba kadia, ninguém ka labantadu prosesu, ninguém ka ba tribunal. Irmon di Olavo Correia, ki é Otávio Correia, ki sta na Portugal, ki é um di kes algen ki staba frenti di es lisensiamentu di mpd, Es foi un dizastri pa dimokrasia di Kabu Verdi, ki es ta txoma-l di Django. Na bo é Django propi. Ningen ka ba kadia. Na Holanda tanbe un prublema na risensiamentu, na Fransa, na tudu lugar, nha jenti. Merka paradu, pamo Merka es ka disidiba. Agora, mo ku ta kumesa risensiamentu? Na Europa? Na Kabu Verdi, Merka ka kumesa. Será nton ki Kabu Verdi, Kabu Verdi ten dos parâmetru, el ten dos pezu, dos midida. Si Merka ka pode ten risensiamentu na óra izatu, ta atrazadu, el ka pode, ninhun lugar ka pode ten risensiamentu ku partidu. Kel-li é pa nhos odja un país di banana. Agora, abo ka pode atra, bu ka pode kumesa risensiamentu na Europa, pa na Merka pa bu ka ten risensiamentu. Kel-li foi un dizastri pa Kabu Verdi, porque la ki MPD kumesa ta rouba konsiensia i votus di algen. Pamodi é na kadernu ileitural. Ki mpd kumesa ta mata liberdadi di skolha di povu di Kabu Verdi na kenha ki ta vota. Purka nos nu ta vota na diputadu. Pamodi bu ta vota na Francisco, ma konsuanti votu bu ten, e ta da-u numeru di diputadu. Diputadu e reprezentanti na parlamentu, ki é puder parlamentar i di legisla lei, di di traze propostas di lei, purki diputadus, primeru koiza ki ta pasadus é na parlamentu ta pasadu, dipôs prizidenti ta ba promulga ô ta veta. E ten ki pasa pa parlamentu. Nton, mpd odja ki dirota éra estrondozu, acho ki es ta fikaba na un 22, 23 diputadu. Nton, Ulisses Correia Silva, Ulisses debe sta na kadia, Ulisses debe sta na tribunal, porque é el ki éra primeiro-ministro, é el ki arkiteta tudu es prublema li ki Nen Presidenti da Repúblika, Sinhor José Maria Neves, ami komu Presidenti da Repúblika, kuandu ki ne fla Merka ta atraza, nton ninhun lugar N ta skreve nota, N ta fla nau, pa enkuantu ka organizadu risensiamentu na Merka, Europa ka pode ten risensiamentu, nen na Kabu Verdi ka ta fazedu risensiamentu, purki Kabu Verdi é un só, bu ka pode ten dos pezu, dos midida na un país. Ileison podeba atrazaba. Es ta alteraba data di ileison. Purki modi ki abo, kabuverdianu, do mesma nason o mesmu povu, anos é indivizível. Agora resensiamentu na Kabu Verdi, resensiamentu na Purtugal, na Europa, Merka sen resensiamentu. Pamodi mpd, mpd ten ki ba pasadu penti finu. Tudu kel-li ben kulmata na ileison. Abstenson aumenta? Abstenson ka aumenta. So doidu i stúpidu ki ta fla abstenson aumenta. Moi Orlando Dias ta fala, temos abstenson, muito abstenson porque nós, muitos e, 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 e muitos militantes do, do MPD e simpatizantes não foram e, não, não, não votaram. Orlando Dias é mentiroso. Nho é mentiroso. Pamodi agenda do MPD. É mentiroso. Ele mente aos cabo-verdianos. Porque abstenção que aumenta pamodi di MPD, militantes da MPD. Abstenção aumenta pamodi corrupção da agenda da MPD que traze tudo essa informação que nós misturado com tudo aquele porcaria ali que abstenção, que abstenção te aumenta. Se nós não, se recenseamento aumenta, a abstenção te aumenta. A abstenção te reduz. Não continua. E baseado recenseamento na América. Recenseamento na América foi um chuchadeira. Três semanas de recenseamento. Algen ki risensia na konsuladu di na Merka komu nu atraza, nton konsuladu priokupa da notisia. Tudu algen ki kre risensia ta ben risensia na konsuladu di Kabu Verdi. Pamodi ki keli ka fladu desdi inisiu? Pa mi N ta ba Boston txeu ka? N ta bai, ben mi risensiadu ka, ma N bai pa N bai pa N bai verifika. Ami un di kes algen ki ka ta kridita na kabuverdianu. Kabuverdianu é un povu makaku. Mi N ka ta kridita na kabuverdianu. Nhos diskulpa-m. Mi N ka ta kridita na nhos. Povu kabuverdianu ka ta kridita na nhos. Nhos sabe pamodi? N sai di li, N ba Boston pa N ba djobe si N sta risensiadu, si N ka sta pa N risensia. Pamodi N ka ta kridita si N sta risensiadu. Es mostra-m na konputador, N fla si, nau, N kre odja na konputador si N sta. E mostra-m na konputador, ka e mostra-m na pájina di koiza, N ta djobe na nha tilifoni. Pa mi N ka ta kridita purki ami é un ativista. Ami é un ativista real, orijinal mesmu. Nton un ativista é un di kes algen ki ka ta kridita na kes algen ki ta faze korupson. Nhos odja kuzê ki sa ta kontise. Dadu 3 dia di risensia, 3 semana di risensiamentu li na Merka. Kel 3 semana foi un dizastri pamodi mpd dja tinha algen na Merka ki Gracilindo ba filma ta faze trabadju di konsuladu ta toma dukumentu di algen pa faze risensiamentu di algen. Agora modi ki un guvernu i diputada di, P, di mpd. staba djuntu ku kel grupu ki staba ta fazeba trabadju di konsuladu, ki da uma prublemon. Ki dia ki un partidu ta faze trabadju di konsuladu? I na mumentu ki anos ki krex staba ku prublema pa resensiamentu na Merka, PAICV sta da pa dodu o PAICV ka tene kondisons? Pamodi kel-li sta na odju di tudu algen. I Nené filma, publika, i Nené ti diskuti kes na mesa i, i konsuladu ta papia kes na tilifoni. Ta fla-s ki trabadju ki es ta faze, es ta faze trabadju di konsuladu. I aí es, es fla es ta faze trabadju di konsuladu. Ki dia ki MPD ta faze, partidu ta faze trabadju di konsuladu? Es é ka funsionáriu di, kon, di konsuladu, es ka ten ninhun legitimidadi, es ka ten nada, ninhun trabadju di ke stadual, pamodi konsuladu ta trabadja ku stadu di Kabu Verdi. Es ta faze trabadju. Kel é un krimi, ningen ga kadia. Ningen ka podu na kadia, ningen ka ba tribunal. Quer dizer, é un filme, é un disparate. Agora nu kontinua. Dadu kel 3, algen ta ba konsuladu, nhos odja, un mudjer leba se fidju konsuladu, di, ki na Merka, N tene prova, e a ela Se pa ba tribunal nu ta lebal tribunal pa el pode ba justifika pamodi nha amiga e el tene prova di kantu e ba kantu e ba vota nhos odja el leba se fidju pa ba lisensia se fidju ta mora na se kaza ma se fidju ten 19 anu se fidju ta mora baxu di se mai ku se pai baxu di se mai ki digu el leba se fidju pa ba lisensia na Boston la na Queens poi ta mora na Boston e poi tudu dadus di se kaza zip code, nomi di mininu, ki zona ki el ta mora dentru di, di Boston, pa el ba vota na zona na undi ki se mai ta vota. Nomi sai la New Bedford. Ku, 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 ku adres di mailbox di New Bedford ki es es ka sabe nen ki númeru nen ki kaza prigu si kontese si kel algen ki ta mora na kel kaza nhos odja un krimi ha kel é konsuladu di Kabu Verdi kel si, si kel mininu Algen mata la na kel kaza, kel mininu ta djobedu na undi sta pamodi el ta mora na kel kaza, ma el ka ta mora la, el ta mora ku se mai na Boston. Kel é un krimi di identidadi. MPD kumete krimi di falsa identidadi na algen. Bu ta bai, es ta altera-u tudu bus informason. Kel é un krimi. Para alén di krimi eleitoral, ma é un krimi di kódigu penal. Bu ka pode Pon ta mora na kaza di algen ki N ka konxe na Merka tudu koza é rizistadu. Kel é un falta di risponsabilidadi di di enbaixada di konsuladu di Kabu Verdi. Faz es leba-m tribunal. N tene prova, N tene N tene N tene mai, N tene fidju ki kumunika ku mi ki mostra-m. N fla, no, kel é stranhu. Inda e txoma konsuladu E ta fla konsuladu ki no, el é rezista ku se fidju, el ta lenbra, el bai ku se fidju. Pamodi es pô-l la na New Bedford. Aí el goi ta mora na Boston. Ki dia ku un algen ta mora na Boston ta ba vota la New Bedford? Kel-li pa nhos odja MPD ti kap... Porque konsuladu torna na un sede di MPD. Nhos repara, Otávio ki staba la konsul, aí ele ta trabadja pa Ulisses. Ele ka trabadja pa pa povo, pa komunidadi. Ele ka trabadja pa komunidadi de Cabo Verde. Então kel-li pa nhos odja, gentis. É, a, Alixa, Alexandrino Fernandes Aleix, N ka sta li pa N konvense-u se mintira ou verdadi. Sisti live, se pode ataki, pode ataki. Pô, li nu ka sta li ta konvense algen nau. Abo, si bu sa pensa kili, nu ka sa perde tempu kili no. Mi nka sta li pa bu akredita, bu akredita, bu akredita, bu akredita. Nka ten nada faze ku bo. É ka forsa. Nton kontinua sima bu sta, ok? Nton, MPD trabadja na poi diputadu dentru di parlamentu. Pamodi? Es sabe ki ten dirota, ma e kria un dirota di menus pezu. E fazedu resensiamentu na Merka. ku txeu prubléma. Resensiamentu na Mérka fazedu na korida. Agora, modi ku ta faze resensiamentu na korida? Si kar ta bai 55 kilómetru a óra, es poi kar na 300 kilómetru a óra. Telefonema ta bai ta ben ta txoma algen, no, bu resebe un votu, bu ka ta ben resensia, bu kili kili, ah, nta bu li, ta buska kili kili, algen mo dodu dentu di Merka. I na períodu di friu. Na períodu di friu, ku txuba, ku snow, mo nhos ka ten responsabilidadi propi. Algen dentu di friu, dentu di jelu, dentu di snow, dentu di txuba, ta sai ta konduzi distánsia pa pode ba resensia, pa pode oe si ta vota. Inda nhos ta troka-l se dadus di informason. MPD trabadja very good na makakologia na es ileison 2017. PICV ka pode ignora kel-li. I kne, i krex. E fitxa, e tapa obidu, e fitxa odju, e da pa dodu pamodi es ka odja kel-li. Quer dizer, instituição de Cabo Verde é ka credível. Ami N ka ta acredita na creche, mas Comissão de Recenseamento Eleitoral de Cabo Verde, ami N ka ta acredita, mas N tem várias provas. Gente, é provas. Provas ki ta determinau. Abo, N ta dau, N ta fala assim, mangue é doce, mangue é sabe. Bu ta fala, mi nunka N kume mangue, mas mangue é ka sabe. N ta fala assim, pega mangue bu kume. Ó, ku da padás di mangue. Bu ta xinti gostu di mangi, ki si otu dia bu da otu padás sen bu sabe pamodi é mangi, bu ta fla, é mangi ki kume, pamodi eu konxe produtu. Nton, kes Kumison di Risensiamentu Ileitoral di Kabu Verdi é un fraude, foi fraudis i mais fraude nes ileison li. Foi sentenas di algen ki ses nomi dizaparese di kadernu purki kel é responsabilidadi di Kumison di Risensiamentu Ileitoral. É el ki ta ilabora kadernu ileitoral di ileison. Algen ki ten 30 anu, 20 anu, 15 anu, 10 anu ta vota, se nomi ka sta na lista. PICV ka ta faze nada dispos di ki nhos ganha. Na, ami, ami, gents, si PAICV ka faze nada pa dispos di ki es ganha, e PAICV ta ser responsável di tudu kes difeitu ki ta ben ten dentu di se governu, Purki guvernu di mpd distrui dimokrasia di Kabu Verdi. Signifika ki guvernu di paicv ka sta ba konpu dimokrasia. Bu ka pode toma un guvernu ku maior korupson di Kabu Verdi. Xa-m splika nhos pamodi ki é maior korupson pa Kabu Verdi. Abo. Ora ki bu rouba votu, ki bu muda dadus di algen, bu rinka algen di lista, bu koronpi tudu kel sistema li di ileison, é kela ki ta ileji puder auta puder administrativu, ezekutivu i tanben ki é di guvernu i tanben puder parlamentar, purki nu ten 3 puder. Nu ten 3 puderis. Administrativu Ezekutivu ki é di Guvernu, Parlamentar ô Legislativu ki é di Parlamentu y Judisial ki é indipendenti ki é tribunais, ka juizis ka. Nton nu ta tra juizis ku tribunal, signifika ki nu tene kes dos puder asaltadu. Abo, txeu algen ta oia konpra di konsiensia komu prublema. Konsekuensia di konpra di konsiensia ki é prublema. Purke? Purke bu ta ten un asenbleia mal formadu. Purke formadu dibaxu di korupson. Bu ta ba ten un guvernu sen puder purke é dibaxu di korupson. Bu ta ba odja Francisco ta ba briga dentu di parlamentu ku algen ki ka ilejedu komu diputadu pa kontinua diputadu. Bu ta atxa algen ki ka ilejedu komu diputadu na votason e el ta difende, kuzê ki el ta difende? Un algen ki robadu votu, el é ser diputadu, el sta difende pa povu? N kre faze es pergunta li pa PAICV. N sta faze nhos un chamada di atenson, PAICV. Alô! N sta ta txoma es atenson li pa PAICV. N sta txoma es atenson li. Mpd ka ten 33 diputadu na parlamentu. E ka ten. Purki kel 33 diputadu na parlamentu é kela ki sa ba ser un dizastri dentru di parlamentu, puder parlamentar. Bu sa ta ten un parlamentu txoku, un parlamentu di géra, un parlamentu ki Francisco ka ta pode, mo kazu di, di faze propostas di lei ki ta txiga ta pasa. Francisco fla si nau, MPD ka sa ba kolabora. Francisco, ami, ami N dimira kantu fla keli, ami N dimira kantu Francisco fla MPD ka sa kolabora. Agora antis di fla MPD ka sa kolabora, nu ta fla nau, nu ten ki ben volta pa nu konta, pa nu konta votu di novu. Tudu kel fiskalizason pa nu pode sabe si kes diputadu merese sta na parlamentu. Modi ku ta tene diputadu sen sen algen ileje-u pa ser diputadu? Pamodi ta é pa baxu di mesa. Kel é maior problema ki nu tene na Cabo Verde. Gentis, N kre fla nhos un koza li sine. Kel é maior problema ki nu sta ta ben infrenta na Cabo Verde. Si Francisco ka rezolve es problema di di ileison, di di resensiamentu, di ileison i di nos, akredita kuma el ka ta rezolve problema nen di TACV, nen di Cabo Verde Interilhas, nen di merkadu di koku, nen di ninhun. Si Francisco ka konbate kel ki sta fresku li, na undi ki é ilejedu, Francisco sta mal ilejedu pamodi kel numeru di diputadu é ka sufisienti pa Francisco. Ri, numeru real tanben di abstenson. Agora nhos fla-m un koiza li. MPD ta ser, PAICV ta ser kúnplis se ka toma midida na es ileison li. Nhos, nhos fla-m un koiza. Modi ki algen ta ba risensia pa aumenta abstenson? Nhos responde-m, Gentis, kel-li na matematika ka izisti. N odja, axu ki Aquiles na kel debate, Aquiles, Aquiles, Aquiles na kel debate, Aquiles, xa-m splika un koza, mo, ke-u ka konxe diáspora, ke-i bu ka ten noson. Bu ka tene noson di trabadju ki nu sta faze dijital na troka di mentalidadi di kabuverdianu. Purki algen ki ta sta ta sisti Voz di Povu, ki ta sta li, nos tudu nu ta fika más sklaresidu. Diáspora é algen responsável. Na diáspora tudu algen ta trabadja. Tudu algen ten responsabilidadi ku paga ses dívida. Nu ta vive indipendentimenti di guvernu, di u ki for, di leba ku traze, nau. Li kada algen ta vive se vida. Tudu nos di diáspora nu tradu avion di nu a Kabu Verdi, na Europa i na Amérika. Fika so ku voo di Purtugal. Di Paris es ben mete-l últimu ténpu, má ka da óbra. I di Amérika es mete-l 4 dia antis, dia 4 di maiu, 2 dia antis di ileison. Aquiles, N sa fala-u kel-li di fundu di nha kurason. Bu sta na kel dibati. Si es pô-u odja kel live. N sabe ma txeu algen ta odja nha live es ta ba fla-u. Aquiles, Pa más nu ta mora lonji li na Mérka, nu ten asesu di ba ileison más di ki un algen ki sta dentu di Kabu Verdi ta xintadu ta bebe se grogu ki nen e ta dadu e ta dadu se se mil eskudu e ka ta vota. Ka ten un kabuverdianu ki é más responsável ki un imigranti nes ileison li. N ta garanti-u. Purki nos tudu nu kóre pa na siénsia, purki óra ki nu muda Kabu Verdi pa un Kabu Verdi para todos, nos tudu ten sonhu di ba invisti na Kabu Verdi. Anos é kel, anos é ka kel kabuverdianu ki sta dentu di Kabu Verdi. Po, pesoas na Kabu Verdi ka ta invisti. Infermeru ka ta invisti. Pulísia ka ta invisti. Sta nen nho ki é formadu nho ka ta invisti. Kuzê ku ta invisti nel? Bu ten algun enpreza? Bu ten algun indústria? Responde-m. Ki ta invisti na Kabu Verdi é sô pulítikus. Kabuverdianus, prufisionais na Kabu Verdi, ka ta invisti. Ken ki ta invisti na Kabu Verdi? Nhos fla-m kenha ki ta trabadja na obras públika ô na Kanbra Munisipal ki ta invisti. Invisti na kuzê ki ta invisti? Na undi dinheru ta txiga? Nton, nhos obi mutu inpurtanti. Nau, vós sta dretu. Ó Bruno. Vó, djobi vós, vós sta dretu. Obi. Sa ta obi? Nhos obi mutu inpurtanti. I na Mérka i na Europa, tudu emigranti nu kriadu difikuldadi na dia di ileison na Fransa. Bu odja fazedu vídiu en plenu Paris. Nhos pensa ki li ta kai na kabésa di algen? Tudu ileison ki izistiba na Fransa, ma na otu kau tanbe tive prubléma. Na Fransa, mudjer fla ki tudu bês ki ben el ta subi na se sugundu andar, el ta bai el ta vota, kai ta ba se kaminhu. Des bês li, es podu ta toma mo konboiu, mo mo bus, karu pa leba-s pa es ba vota la otu lugar pa traze pa leba otu algen. Ker dizer, Francisco Carvalho poi es governu li ta koronpe tudu sistema ileitoral. Pamodi governu dja perdeba, Ulisses Correia Silva dja perdeba ileison. MPD perde ileison feio. Nton, es luta pa korupson. Agora nu para di si nigo. Algen na Merka ki ta vota na Boston, tudu ba vota. Algen ki ta vota na Emirates, tudu ba vota. Kel ki ta da pa vota. Algen ki sta na tudu Brockton, na tudu kau, tudu algen faze kanpanha, poi na karu, poi li nos Merka, un algen na txadinha pa ba vota, na txadinha, el ten prigisa di sai di se kaza pa la anda pa la vota. Na Merka, nos tudu ten karu, nos tudu ten kondisons, li ten otokaru, ten konboiu, ten tudu. Nos nen nu ka meste anda, nos nu ta xinta, nu ta konduzi, nu ta bai, o konboiu ta leba-nu, o Uber, o u ki for, nu ten tudu pa nu bai. Domingos Pinto Domingos, kalma é ka soluson, kalma é ka soluson. Nunka un soluson ta ten kalma. Nunka un soluson ta ten kalma. Soluson é pa resolve problema, é ka kalma não. Kalma é si bu sa tenta briga ku algen. Bu ta fla, Alex, kalma, qual briga ki kel? Kalma na djobe soluson di un problema, bu ta fla kalma. É xuxadera ki nhos ta Nton, u ki nu sa ta odja, nu sa ta odja MPAICV ta ben durmi na un sonu ki é un pizadelu ki ta ben saí-l na fin. Si PAICV ka pega na es lejislativa li ki kontise pa djobe verasidadi di kontajens di votus, di rezultadu, kel PAICV li ka ta ben konsigi guverna sima es sa ta pensa. E ka ta. Pamodi mpd, óra ki mpd faze ajenda pa el poi más diputadu, el tene un ajenda óra ki el tene más diputadu pa el kria más prubléma. Purki mpd ka sa ta ba parlamentu pa ba ajuda-u governa. Kel-li bu skese, Francisco. PICV kel-li nha sta di kabésa. Pamodi mpd se faze tudu kel korupson li. Pa el ten diputadu dentu parlamentu, pa es altera nomi di algen, pa es altera dadus di algen, pa es kunpra konsiensia di algen, es poi loja ta da algen kumida, es poi banku ta funsiona sabadu, es faze tudu kel gastu, son milhons. N ka ta fla-u ki es gasta más di 20 milhons di dóla nes ileison so pa es ten kes diputadu, 33 diputadu dentu di parlamentu. PICV sa ta durmi. Si Ulisses invisti mais di 20 milhões di dólar nes kanpanha li tudu lugar, Maica Lobo fladu dadu 180 mil kontu pa distribui algen. Fladu e perde. Algen na Paiol, na Txadinha, na Ponta d'Água, algen ku bolsa di dinheru ta distribui algen. Es kumesa ta da algen 50 kontu na banku, dispôs es reduzi-l pa 25, dispôs es ben tirmina ta, ta poi algen 10 kontu, 10 kontu, 10 kontu, 10 kontu, pa pode odja si es ta konsigi ten kel 33 diputadu dentu di parlamentu. Agora sa faze gon, só pa nhos ten un noson. Nos, Nos i na ora di kontajen di votu, é la ki makina ta straga, ka? É la ki nu ta ten prublema, ka? Gentis, kel-li gosi sta konplikadu, E sta konplikadu, ma e, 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 e faktu, e real, es dexa rastu di korupson. Es ileison li tene tudu a vista di tudu algen i PAICV é responsável di resolve es problema. É ka Alex, é ka voz di povu. Filomeno Ramos ben perdedu. El irmon, mpd ka perde, mpd ganha, ganha se derota. Mpd ganha se derota. Porque mpd ta perdeba, el ta fikaba ku 20 e tal diputadu, el ka ta txigaba 33 diputadu. Francisco ta tinha 40 e tal diputadu. Ken ki ganha? É PICV ou mpd ki ganha? É mpd ki ganha. Agora, Francisco ta fika paradu? MP, PICV ta fika paradu? Gente, dadu 100 kontu si, dadu algen 200 kontu, dadu algen Gente, dadu algen apartamentu, dadu algen karta konduson, dadu algen tudu kuza pa es konsigi ten kel 33 diputadu dentu di parlamentu. Agora nu é na nós. Nós na ileison ku Janira, Olavo daba es 100 mil kontu, 1 milhon di, 1 milhon i tal di dólar. Dipôs di 6 dia di ileison. 6 ou 4 ou 5 dia ou 3 dia. N ka se lenbra ben. Pamodi es faze grandi trabadju. Konputador ka tranka, nada ka tranka. Ami kuzê ki ta da-m na nha kabésa u ki kontise ku nos des bês li, será ki na kel otu mandatu ku Janir Ofel Amada nos ka konsigi faze un trabadju más midjór di ki kel ki es faze gósi li, ki é un porkaria di trabadju? Na 7 óra, sin ki urna fitxa, kumesa kontadu. Kantu txiga na di Purtugal, na meiu di kontajen la ki ta dadu sistema ta fitxa, sistema ta bai. Nós ka ten planu A, ka ten planu B, ka ten planu C, ka ten planu D. Agora no momento mais sensível de Cabo Verde, o momento mais importante na história de Cabo Verde. Eleição legislativa, um governo para administrar um país. É lá que aquela máquina de conta, lá que abriu para máquina, para máquina tem problema. Ou para sistema de internet tem problema. Até faz sentido? MPD ganha se derrota. PICV perde se vitória. MPD ganha se derrota e consiga alcança seu objetivo. PICV perde se vitória porque que consiga alcança seu objetivo. O objetivo de PICV de Francisco Carvalho é ganhar a maioria qualificada. MPD, seu objetivo é pôr 33 deputados, ou 34 ou 30 deputados, é lá. Que sei a ganhar é MPD. PICV sei a perder. Agora, o que PICV tem de fazer? Nhos odja na Áfrika, N ta torna ripiti, na Áfrika, PICV ki ganha, es fla MPD ki ganha. Abstenson más di ki votu. Nen na ténpu ki ka tinha teknolojia, abstenson ka ta ganhaba na lejislativa, gósi abstenson ta ganha. Pamodi Ulisses Correia Silva e governu di mpd, Es plania tudu kel ajenda li. Si torna fazedu ileison otu bes pa torna fazedu kontajen di tudu ma un pa un fiziku N ta garanti nhos ki mpd ta perde 3 o 4 diputadu o mas. U CID tanbe ti pode perde diputadu nas el pode perde un diputadu. Na ah, e revolution, e revolucionário. A mim ka sa preocupa se ta ganha ou ka ta ganha. Mi sa ta fala, dja, nho, nho, xa-m fla nhos un coisa. Nhos tem ki para pa nhos foca. Nhos ka sa focado, nhos sa desfocado. A nhos sa ta pensa na ganha eleição ku na ka ganha eleição. A nhos é kela ki nhos sa ta pensa nel. Na ganha ileison ku na ka ganha ileison. Ah, MPD ka ta ganha mas di li 20 anu, 30 anu. Não, nu tene un problema, un krimi ki ten ki ser ten ki ser levadu pa investigadu pa sabedu orijen di kel krimi, mo ki situason sta. Purki PICV ka pode toma puder pa fika. Sima ki nada ka kontise. Ka si nhantis. PAICV ka pode subi puder ignorandu rezultadu ki foi frauduladu. Purki diputadus sa fika dentu di parlamentu, txeu é ka diputadu. Pamodi derivada roubu di votu ki el sta la diputadu. Nton, si bu tene un parlamentu struturadu ku korupson, signifika kel ku pior parlamentu ki sa ta ben ten na stória di Kabu Verdi é kel parlamentu ki sa ta ben ten li di opozison di MPD. Nhos odja, nhos odja mo ki nhos odja leitura pa nhos intende. MPD, Ulisses kabesa di lista. Ulisses ta sta na parlamentu, diputadu. Jan i i Elísio Freire ta sta na parlamentu. Joana Rosa ta sta na parlamentu. I Janine Leles ta sta na parlamentu. Abraão Vicente ta sta na parlamentu. I Jorge Santos ta sta na parlamentu. Kel é só algen di governu. Eh? Paulo Rocha ta sta na parlamentu. Austelino ta sta na parlamentu. Gentis, abo kel parlamentu ki sa ta ba ten é un parlamentu di governu sesante. Pamodi es rouba pa es pode sta la. Nhos tene noson? Opozison la é ka fortíssimo. Opozison la é kel opozison ki governa ku korupson ki sa ta fika na opozison. É un opozison di koruptu. Nhos sa ta obi kuzê ki N sta papia ku nhos? Na opozison, es dja ka faze tudu korupson ki es ten di faze na governu, nton dja sabe modi ki es sa ta ba rebenta ku kel PAICV li ki sa ta xinta. Kenha ki é governu di PAICV? Inda ka, inda ka podu nomi. Francisco é, kes otu N ka sabe kenha. É pesoas ki nunka ser governanti. É un monti des ka ser governanti. Talvez Janira ki kustuma ser ministru. Talvez é só Janira ki dja ser ministru. Só Janira ki ser ministru. Nem Francisco ka ser inda ministru. Talvez é só Janira Ofer Amaro. Porque Rui Semedo ka sta la, Denis Lobo ka sta la, kenha mas ke, ke ser ministru. E kes tudu ministru e, e Filu ka sta la. Talvez tanbe kel Moeda, ma Moeda N ka se si diputadu, Moeda, kel Moeda sta N ser diputadu, diput, e ministru. N ka sabe, axu eu, ela. Nu ta ten un, un, un opozison, un MP di governu na opozison. Un, un opozison di, di bandidus ki sta xintadu la na parlamentu. Di koruptus ki sta xintadu, di kes algen ki rouba Kabu Verdi sta xinta na opozison. Kes algen ki distrui, gente, é, é, PAICV ka tene noson. PAICV ka tene noson, Francisco ka tene noson kuzê ki es sa ta atxa. Pamodi, nhos obi, Francisco é un, é, é primeiro, é presidente di Câmara, é presidente do PAICV e é um candidato forte, tudo alguém gosta dele no mundo. Mas de que ligou e fechou, Francisco ka sabe, a mi, a mi tem, a mi antes de Francisco subir poder, não sabe na roda, não sabe correr na estrada. Ami é un diputadu ki ka ta koredu, ki ka ta tradu, ki ka ta elejedu, ki ka ta tradu, pamodi ami li na Voz di Povu, N staba desdi Kabu Verdi Sivi Diáspora Movimento, N ben ta trabadja más di 15 anu na es prugrama. Nhos sabe kuzê ki é 15 anu? Antis di Sivi Diáspora N staba na kaminhu inda ta trabadja. Nton, dja N mestra. Francisco ka tene noson. Bandidus ki sa ta ba luta kel na oposison. Nhos sabe? É kel governo ki povo da cartão vermelho ki sa fika na oposison. Para além deste, esse é um governo, era um governo de corrupção. Pamodi nunca es faze um trabalho com transparência. Agora gosta, gosta também com ódio, com tudo. Kel-la ki éra ses objetivu. Muitu ben, Dukeza y Dukeza mo ke txoma, é kel-la ki éra objetivu di MPD. Pur isu N ta fla nhos, MPD ganha se se derota, PICV perde se vitória. Vitória di PICV é ka real, purki é más grandi, é más txeu diputadu, y MPD se derota éra ménus diputadu, é ka kel diputadu ki tene la. Nton, paicv nhos pripara, purki é guvernu di mpd ki ba xinta na bankada, nhos troka so di puzison. Agora, so tanben kel di paicv é novu, é pesoas sen spriensias di xinta na guvernu, é ka tudu, ma maioria. N ta garanti nhos, na guvernu di Francisco Carvalho, pa u ki N sa ta odja, Mais di 80 pur sentu é algen ki nunka sirbi ministru. É algen novu. Pa ba lida ku kes makakon na opozison. Nhos sa ta odja un prublema ki ki kontajen di votu ki nos i konta tive inpaktu na mpd aumenta diputadu dentu di parlamentu. Nós é o maior responsável di es kontajen di votu, pamodi é nós ki konta votu ki da rezultadu. Nhos tene responsabilidadi, nhos tene konsiensia di kuzê ki N sta fala ku nhos. Algen di PICV pensa N sta li na brinkadera. Ker dizer, algen di PICV, kanpanha dja tirmina, tudu akabou, dja es ganha, tudu akabou. É ka si nau. Ninhun país ka ta konstruídu na dexa bai. Dexa bai. A bala txitxa. Maioria absolutu ku maioria kualifikada é dos kuza diferenti. Txa-m splika-u pa bu ntende. Maioria absolutu, Francisco ta ten alguns puder sin. Ma Francisco kria un trabadju más profundu pa transforma Kabu Verdi. Ki é, pur izenplu, muda lei, miliora lei. Sen mpd kre o kre, kre o ka kre. Pur izenplu, lei di suspendi imunidadi di diputadu pa ba responde na tribunal. Si bu ten kazu na tribunal. Abo dja gosi, Ulisses ka ta ba responde na tribunal. Ulisses ta xinta na parlamentu. Abraão Vicente ta xinta na parlamentu. Ka ten ningen ki ta prende-s. Es ta goza di ses imunidadi. Paulo Rocha ka ta ba tribunal, ba responde, ba lebadu kuza. Pamodi pa ba briga, pa, pa, gosi é pa ba briga, pa odja si presidenti di asenbleia, ma pa kel-li ten ki pasadu pa un prusesu na asenbleia pa dispos pa presidenti da repúblika promulga. I mpd ka sa ta ba kolobora ku paicv. E, nhos tra kili di kabesa. Francisco papia kili ben klaru. Francisco fla na entrevista na RT, RTP, RTC, Francisco fla ki es, pa tudu algen sabe ki mpd ka sa djun, ka sa kolobora pa, pa governa Cabo Verde. Mpd sa kolobora pa destrui paicv. Mpd na parlamentu e ta papia di kes kuza ki kontise na kambra, ki es ki kria, kes, kes krimi ki es ki fabrika pa poi Francisco na kadia. E ta fala di, di, di Babilónia, ki é tudu un falsifikason. E ta fala di un monti algu so pa ba baradja parlamentu. Francisco Carvalho, Absoluto foi muito importante, nu ta ntende, ma absoluto é ka sufisiente, é ka ta da Francisco kel tudo poder de goberna Cabo Verde, pamodi pa abo ta resgata Cabo Verde ku, ku absoluto, bu ka ten kel poder li, ka ten num partido ki ta resgata, ta resgata um país ku absoluto. Pa resgata um país bu ten ki tomal na kualifikada. Si bu kre muda inu, si bu kre muda bandera, si bu kre poi novu lei, bu kre altera, bu ten tudu es puder li. I mpd sa ta ba tenta ba difikulta trabadju di guvernu. Anos tanbe nu sta li. N kre fla pa algen di mpd, kel pa tudu kabuverdianu, bo nu ten kumesa un otu un otu un otu ajenda di sivi diaspora. Opozison di mpd es es faze makakisa pa sta la ga. Anos ki faze kanpanha pa Francisco ganha ki es roba-nu votu tudu kuza. Nos tudu é diputadu. Nu ka sa ta ben, nu ka sa ta ben da riba di guvernu nau, nu sa ben da riba di opozison na parlamentu. Kel-li ki é trabadju ki é pa ben faze. Porque parlamento é nos inimigo. Kel oposição de MPD li é nos inimigo. Pamodi es é nos inimigo na governo que faz na oposição. MPD ka sabe defende povo. MPD ka sabe defende povo. MPD ka tem conexão com coitado. MPD é um quadrilha de corrupto. Por isso que N ta fala com nhos um coisa muito importante ali. Nhos ouve. Um coisa muito importante que é pa nu intende. Mpd ka sa ta ben ka sa ta ben faze nada pa melhoria di Cabo Verde, porque ele sta na poder. Agora, nu odja kel primeiro coisa li sina ki mos mandan. Nu odja. Distribuição final dos 72 deputados eleitura, eleitos nas legislativas 2026. Nhos ben lê. Santo Antão 3, MPD 3. Na Santo Antão signifika ki PICV ka ganha, MPD ka ganha. Isso é empate. Nu bai. Sim, nós, ó, ó, justiceiro de Cabo Verde, nós tem que levado para uma auditoria. Presidente de nós tinha que ser demitido, no momento. Carlos Tavares tem que ser demitido. Mesmo para pedir nós, tem que nós levantar. Nós é o maior culpado da situação. Ki djuntu ku nos e PAICV. Nau! PAICV ten ki da riba di dadus di informason di kontajens di votu, pamodi é la ki diputadus ta entra parlamentu. Bo kel-li dja N papia. Abo bu kre pa N fika ta ripitiu el? Pa N torna ripitiu? Nos e foi frauduladu. Nos comete fraude. Por causa nos comete fraude. Por causa do sistema. E cyber attack é técnico. E um engenheiro informático fala que ouvi nenhum de lá. Nós está tili de problema para modi. Nós na hora de contagem de voto houve problema. E, Ki djunta ku nos é bo. Ami N djunta ku nos? Na modi? Ami N djunta ku nos? Si ami é kontra kontajen di votu di nos, eu ta fla N djunta ku nos. Ami N ta djunta ku nos? Si nos leba-m tribunal, eu ka ta djunta ku nos. Gente, nhos odja, nhos odja mentalidadi di algen. Mo ki nos furta djuntu ku PAICV, Si PICV sta ganhá maioria kualifikada i nosi ki irmon di Olavo, injinheru, staba na kabesa di nosi. E i podu vídiu, podu fotu di algen di nosi na kaza di mai di mai di Olavo. Bo sta na brinkadera ku algen o kuzê? Abo sistema di nosi sta duvidozu i e ten ki ba pasadu penti finu, ten ki fazedu fiskalizason. Dja nhos obi Ah, o justiceiro ka abo é ka justiceiro. Abo é corrupto. Se você tá pensa PICV seja com nós. Abo PICV tem poder junto com nós? Abo nós na 2024, 2021 que conta que Janira, que essa Janira de Rota Olavo de 100 mil conto, você não é brincadeira. Dja hoje um alguém disse, não, deixa de burreza, não continua, não, não é, não é, não é ler número de deputado. Não deixa aquele Kel algen la pa la pamodi el é livri, el ta pensa modi el é kre. Pensa moda bo bu kre. Pensa mo bu kre. I nos ten ki lebadu tribunal. Pamodi nos é responsavel di kontajen di votu, sin. I Ulisses Correia Silva é responsavel porque é di PMPD. Nu tene problema kritiku nes asuntu li. Nos konta numeru, e poi, nhos obi, nos fla, nhos obi, nos fla MPD, e poi na se plataforma ki Afrika MPD ganha pa um voto. Ma na di facto PICV ki ganha MPD. Mo ki PICV go ta junta ku nos pa perdi voto. Deixa de, deixa de, deixa de bureza, mano. El na dexa di bureza. Xa-m dexa-u pa la. Xa-m dexa-u pa la. Nhos odja li, jenti. Distribuison final dos 72 deputados eleitos na Legislativa 2026. Nu el lé. Santo Antão, 3 diputadu. PAICV, 3 diputadu. Ken ki ganha? 3, 3. Inpatu. Nhos fla-m, jenti. Jenti, nhos fla-m ken ki ganha li si li. Na Santu Anton PICV ka ganha, MPD ka ganha, es fika inpatu. É 6 diputadu kada un 3. Sta na kontajen la na rezultadu di nos ki da inpatus. Nu bai kel otu. Na São Vicente, MPD 4 diputadu, PICV 4 diputadu, 2 diputadu pa UCI, 10 diputadu, 4 pa PICV, 4 pa MPD. Ken ki ganha? Kenha ki ganha na São Vicente? Nenhum. É empate. É com vergonha. Ami se mi, N ta staba na kabesa di PAICV, evidenti se mi era sekretáriu jeral ou ki for, N ka ta konporta di tudu manera, ma N ta konporta ka? Ma akredita ki kela ka ta kontiseba. Pamodi N ta fitxaba kel asuntu li a sériu. Ta leba tribunal konstitusional si for prisizu. Por kauza houve fraude, sin, e ta kontadu. Kel-li ki é maior foku ki paicv debe ten nel, nu é? La na sal, 4 diputadu, 2 pa paicv, 2 pa mpd. Ami N ka sa ta oia nun vitória di paicv. Na sal ten 2 diputadu pa paicv, 2 pa mpd. 2 di, un diputadu di mpd, un pa paicv, un pa mpd na São Nicolau. 4 diputadu na São Vicente, un pa paicv, un pa mpd e 4 pa mpd, 4 pa paicv. Na Santo Antão, 3 diputadu pa mpd, 3 diputadu pa paicv. Mas nhos ba ta odja, nhos ba ta lê pa nhos intende. Nhos intende kel-li melhor. Dispôs, nu ten na Bovista, nu ten un diputadu pa mpd, un diputadu pa paicv. Bo é algun vitória? Nhos oia algun vitória? Djentis é diputadu ki é inpurtanti na parlamentu, não é tanbe mas na Santiago Norte 7 diputadu pa paicv, 7 diputadu pa mpd. Ami nsa ta oia so inpati, ka sin? Nu odja. Dispos na Fogo houve diferensa di un diputadu. Na Fogo talvez paicv podia ganha mas un otu diputadu. Talvês. Pamodi Fogo é só PAICV ki ten. Pode serba 4 diputadu pa PAICV, 2, 1 pa MPD. Fika 2 pa MPD, 3 pa PAICV. Na Brava, na Brava mi N pensa MPD ganha 2 diputadu. Nhos responde-m. Nhos responde-m, gentis. Nhos para di medu. Nhos fla na Brava é kantu diputadu? Na Brava é ka un diputadu pa un, un diputadu pa kel otu. N pensa na Brava, povu di Brava da dos diputadu pa PICV. Dja nhos responde-m. Nhos responde-m. Nhos responde-m na brava é kantu diputadu ki paicv ten kantu ki mpd ten purki ami sa ta odja di sini ki na brava un diputadu pa mpd un diputadu pa paicv nton brava ku mpd es fika kel me nhos responde-m nhos nhos responde-m ami ti inda so na fogu ki nu e ganha un diputadu PSV ten ki trabadja na kontajen di votu otu bes, pamodi kela ka sta retu. Po nu ka trabadja pa robadu. Ha? Txente, nhos responde, nu nu ka trabadja pa robadu. Nu nu ka faze live pa robadu. Nu ka faze post, nu ka kumenta, nu ka sufri pa robadu. Se pa robadu, nu ka meste fazeba kela. Kenha ki é responsável? É PAICV ki é responsável pa kontajen di votu nes mumentu li? Sin. É PAICV ki ten ki ba konta votu di novu. Nu ta, nu ta exiji porque nos nu entra nes jogu li ku transparênsia. Anos nu entra nes luta li pa verdadi. Nu ka entra pa roubo, não. Si PAICV ka toma midida, é moda un ladron roba bo i pulísia bu dexa-l bai ku robu. Kel pulísia roba tanbê. Abo é kúnplisi di robu. Si PAICV ka toma midida ku es kontajen di votu pur krem, ami nha sonhu é odja kel kualifikada pa Francisco trabadja di u milhor pa Kabu Verdi. Pamodi txeu algen na Bra, agora na Brava un pa MPD un pa PAICV, kel-li ka xuxadera. É ka xuxadera. Não também, mas ok. Na Europa e o resto do mundo. Um para MPD, um para PAICV. Só na América que não ganha goleada. Só na América. Gente, só na América que não ganha goleada 2 a 0. Li que começa eleição Resensiamentu atrazadu. Na 3 semana di resensiamentu. Nhos imajina si nu kumisaba resensiamentu na mesmu ku otus ki na Áfri, na Europa, na Áfrika i na Kabu Verdi. Imajina kantu algen ki é pa ba resensia ki ka konsigi ba resensia. I na Áfrika un diputadu pa MPD, un diputadu pa PSDB. Tive mudança só na Fogo, que é 3 pa PICV, 2 pa MPD. Nhos desculpa-m. Kel otu é na Merka, nu tive 2 diputadu. Nhos ka atxa kuma sta stranhu? Nhos responde, nhos ka atxa kuma sta stranhu? Agora, o que é incrível, nu odja resultado final. 37 diputadu pa PAICV, 33 diputadu 33 diputadu pa MPD e 2 pa UCID. Abo, bu ta djunta UCID ku MPD ta da 36. Kuzê ki Ulisses sa ta speraba? Kuzê ki Ulisses sa ta speraba? São Vicente é 4, 4, 2. Sim, ia e. Bo kere ki nu fla? PICV ganha kuzê? PICV ganha número di voto. Mi sa fala diputadu. Dja, nhos obi un koisa li. Número di voto é importante. Ma más importante é bu tene más diputadu dentro di parlamento. Porque diputadus dentro di parlamento ki ta dibati, kes é diputadu da nason, el é ki sa poder parlamentar na propostas di lei. Na Santiago Sul, na uh, ah, sim, Santiago Sul n ka lê. Santiago Sul, 9 pa MPD, 10 pa PICV. Kela sa kuretu? N pasa kela pasan, kela n ka lê. MPD na Santiago Sul é uns 7 ou 6 diputadu, kel otu tudu pa PICV. Nhos tene noson kuzê ki N sta fala ku nhos, gentis? Ah? Nhos tene noson kuzê ki N sta fala ku nhos? Dja nhos responde, nhos tene noson kuzê ki N sta fala ku nhos? Ami, na nha pontu di vista, nos debe fazedu un invistigason a sériu sobri pa pura verdadi di es dizórden ki ovi dentu di nos. Kel-la é un kuza ki sta klaru. Nos ten ki tomadu midida kel. É ka Alex. Alex ka ta leba ninhun diferensa na kontajen di votu. Alex ka ta leba ninhun dizikilibriu na Kabu Verdi. Alex ka ten nada di altera dizenvolvimentu ô krizi ô u ki for di Kabu Verdi. Nos ten ki lebadu pa un invistigason profundu y prizidenti di nos ten ki ser dimitidu. Prizidenti konselhu adiministrativu di nos, kel ekipa interu ten ki ba fazedu un inkéritu, un auditoria jeral pa odja kenha ki é responsável di tudu es situason. Kel-li é inportanti. I tanben CNE, nu bai na CNE. CNE ten ki suspendedu responsável di CNE. Porque que nem houve várias queixas que es bem manda e-mail sexta-feira, 5 hora e 11 minuto pa Procurador da República, sexta-feira, Procurador da República fla es es bem odja e-mail só segunda-feira. Dispôs di 3 dia ki ileison dja pasa, di un dia di ileison ki Procurador da República bem odja e-mail ki kine fla di kontajen di votu di kili tu abo tudu kuza ki pasa na tilivizon, na jornal, na rádiu, na Facebook, nton nos nos Procurador Geral da República ka ta odja Facebook, ka? Ele ka ta sta na Cabo Verde, ele ta sta na China, ka? José Landim ten ki ser investigadu di tudu kes prosesu ke ka dexa sai. Prosesu di Francisco Carvalho di Câmara ta sai di noiti pa dia. Ta skrevedu di noiti, di dia dja sta prokurador na porta di Câmara. Nhos tene noson? Nton MPD el é trabadja desdi risensiamentu ku kurupson, na ileison ku kurupson i na kontajens di votu ku kurupson. Purki si nu ripara kes kontajens di votu ka ta konsta ku rialidadi. Purki na Afrika MPD, PSB ki ganha. É ka so la nau. Agora, também na, na, na recenseamento, nós sabe que tem Canadá ka votado. De que que, que que é país próprio. Canadá ka votado. Na txeu país dentro da África que tem cabo-verdiano ka votado. Nu faze discriminação de cabo-verdiano. Instituição cabo-verdiana que é CNE. Ke Konselhu Nasional di Ileison diskrimina povu kabuverdianu ki sta na diáspora. E ka pode vota. Un kabuverdianu na Kanadá ka pode vota. Pamodi ki ka pode vota? Sabendu ki nu sta na un mundu di teknolojia. Nhos responde-m, gentis. Txê, nhos responde-m li. I MPD sta kaladu. MPD ka sta papia. Mpd mpd sta feliz ku se 33 diputadu. Abo ki dia ki ken ki perde ta fika feliz? Mpd ka sa papia. Mpd ka sa kritika pamo robadu. Pamodi ki mpd ka ta labanta un kexa pamodi foi robadu i alteradu dadus? Mpd kila es ka ta faze. É voz di povu go ki ta ben pidi. Ha? N kre pa MPD faze es pididu li. PICD, Francisco Carvalho, mi N sabe ke bo é ka dodu, nen bu ka ta da pa dodu. Porque esta klaru, algen di MPD tudu kala boka, kozi boka. MPD sta di kabesa na jelu. Anos ki ganha, kabesa ka sta na jelu. Cabo Verde pa esquerda vira pa ndreta, pa ndreta vira pa esquerda. Mocinho canta mocinho, mocinho tempo dja muda mocinho. Homens ku brinco na oreja mocinhos, mudjer ku calça vestido mocinho, desuspero na mundo. Mocinhos canta mocinhos, mocinhos tempos dja muda mocinhos, homis ku brinco na oreja mocinhos, mudjer ku calça bistido mocinho, desuspero pa esquerda vira pa ndreta, pa ndreta vira pa esquerda, pa esquerda vira pa ndreta, é sin ki sta. Abo ken ki ganha ka fika ku cabeça na gelo, ken ki perde fika cabeça na gelo, mi ki ninga sa percebe, cabo verdiano, cabo verde sta cabeça baxu. Mpd Mpd sta trankuilu da Silva Kel mpd ki ta manda boka Kel mpd ki ta kritikaba Kel mpd ki tudu filmi ta fazeba Kel mpd ki ta sta so na so na bai ku leba ku traze Mpd dja kala boka Mpd sta kaladu MPD ka sa kritika nos. MPD ka sa kritika kontajen di votu. MPD ka sa kritika resensiamentu, nomi trokadu di un banda pa kel. MPD sa ta apoia abstenson. Algen di MPD sa ta apoia, é a favor abstenson. Kel é loucura. Algen di MPD é favor abstenson. É ka, é, é, gente, é sa dretu. Algen di MPD é favor abstenson. Kel é kuretu? Nho responde-m. Algen di MPD é favor abstenson. Abo é MPD ki ten ki ba lebadu tribunal. Porque é MPD ki sta na governo, el ki kria tudo. É un agenda de MPD. MPD sta calado. Ami nunka un MPD, ka. Ami nunka un alguém de MPD, ka. Isa Costa ka sa papia. Alcides ka sa papia. Luís Carlos ka sa papia. E mas outro, Celso ka sa papia. Ninguém ka sa papia. Maica Lobo ka sa papia, ninguém ka sa papia. Força e ka sa papia, nenhum, nenhum kes alguém ki é di MPD ki ta staba na disparate. Abraão Vicente, Abraão Vicente ki ta fazeba 2, 3 live pa dia di reel. Tudo dia ki diga ta poba um post, um vídeo curto. Ta ta da aula. Abraão Vicente, abo dja bu disprende? Tudu algen di MPD dja kala boka. Beta ka sa papia. Agostinho ka sa papia, ben na konferensia. Ulisses dja dizaparese. Joana Rosa, sima nha ta grita, nha ta faze tudu leviandadi. Joana Rosa, na undi nha sta? Joana Rosa ka sa papia. Joana Rosa ka sa papia. Janine Lelis ka sa papia. Jorge Santos ka sa papia. Ninhun algen di MPD, MPD kabesa na jelu, PICV kabesa na altura. Agora ken ki ganha é PICV ki ganha, ken ki perde sta relaxadu, diskansadu di vida. É ka stranhu, dja nhos responde mi, é ka stranhu. É ka stranhu pa Abron ser kaladu. Abron ta kala. Isa ta kala. Luís Carlos ki ta filma lixu, ta filma esgoto, ta entra dentu di bala. E, e kel otu e de Pina, Alcides de Pina, ki sai di parlamento, ta entra dentu kontentor na lixera ta filma. Rapaz dja ka dizaparese. Abo é mi pidi nhos é si? Nhos é pamodi? Pamodi es rouba votu na es ileison li. Si MPD ka robaba votu, es staba tudu ta da ataki. Komu es ki é autor di tudu es malandrisa, po nhos é malandru, anhos é koruptu, anhos é bandidu, nhos é disgrasiadu, pa pô nhos kunpra kong. Kenha ki sa kunpraba konsiensia di algen? Kenha ki toma pasaporti di algen? Kenha ki paga finisia 200 mil kontu? 200 mil kontu. PICV ta fika paradu. Si José Landim ka sa toma midida, sin ki Francisco ganha eleison, el ta poi un procurador geral da República pa labanta kel prosesu la moku pa torna ba fazedu tudu kontajen. N kre dexa es pergunta li pa N ten informason. Si governu nomiadu ki fazedu kontajen di votu, ki, ki PAICV ben averguadu, ki PAICV ganha maioria kualifikada, ta tradu kes diputadu ki na kes lugaris ki es ka foi numer ka txiga pa ser diputadu pa da PAICV kel diputadu? Kel é un pergunta ki N ta faze, N kre sabe si é pusível. Kenha ki ten konhisimentu di es matéria pa risponde-m es matéria li? Ora ki guvernu di MPD di MPD, guvernu di PAICV, dja dja forma, dja toma posse, dja podu Procurador Geral da República, e labanta un prosesu ben odjadu ki di facto MPD, Nosi, CNE, Creche, tudu houve anomalias. ki numer ka sta izatu, ki PAICV ganha mas diputadu ki ta da pa kualifikada, kes diputadu ta ser tiradu, N kre sabe keli si é pusivel. Kenha ki ten es informason li, kumenta li sin li. Ken ki konxi lei? A gentis, kenha ki konxi lei pa fla-m. Dja nhos responde-m. Kenha ki konxe lei pa fla-m, dispôs di ki paicv dja forma guvérnu, dja ten se Prokurador-Jeral di Repúblika, ki el labanta un prusésu pa, ki el labanta un prusésu, ker dizer, labanta un inkéritu sobri kontájen di votu di ata, pamodi ata ka pode perdedu. Ata ka pode perde. PICV ka pode abri mon di ata. Si gosi li bu ka pode faze-l, bu pode guarda-l, bu ben faze un invistigason. Tudu kes algen involvidu na korupson ten ki responsabilizadu. Kazu di Elísio Freire, ki é Max, ki di Ministériu di Família sai 200 mil kontu, 2 milhon i tal di dóla. É ka xuxadera? Ami N kre sabe si ka ta ben rezolvedu es prublema li. Ken ki kumete krimi é, é un krimi gravi, porque é un krimi ki ta mexe ku stadu di Kabu Verdi. Não, uh, Roberto, Roberto Carlos Sanches, Ta anuladu sin. Ami N ka se si ta anuladu. Ami N kre pa algen ki konxe lei pa fla-m, pa skrebe li. Po, abo, abo i ka advogadu. Abo konxe konstituison. Mi N kre algen ki ten konhisimentu di lei pa fla-m na live si ta mudadu. N kre odja, gentis. N kre odja si ta anuladu. Nton, N ta para pa li. N ta agradese nhos tudu ki partisipa nes live. Un boa tardi, uma boa noite, un bon dia. Manhan N ten un live ku primeiro é ku Alberto de Barros, ki é un jornalista ki ta trabadja na RTP. El ta trabadja na Portugal, é un jornalista. Trabalha na RTP, ma é um jornalista que vive na Portugal, é um jornalista internacional. Esse é também um live na Voz do Povo para ele bem fala, porque nós não queremos hoje Guiné-Bissau e Cabo Verde junto para nos dar nosso contributo para Guiné sair dessa afronta. Mas ele também fala vários assuntos que não tem tudo programado. Que não esquece. É ta ser uma hora di tardi di Amérika, é ta ser 4 hora di Kabu Verdi, 6 hora di Purtugal y 7 hora di Fransa. Ka nhos perde es live li ku Alberto de Barros, kel ki fazeba un vídeo ta mensionaba ki Sissoco to i Ulisses toma dinheru di Guiné-Bissau na mandatu di Sissoco, porque houve várias corrupções à volta des li. E também nu ta ben ten más informason ki N ka kre bai fundu, nton N ta konta ku prezensa di nhos, nhos tudu manhan, uma hora di tardi di Amérika, 4 hora di Kabu Verdi, 6 óra di Purtugal y 7 óra di Fransa y di réstu di Europa. Nu ta pode pâpia un poku di Kabu Verdi, un poku di Giné, un poku di Sissoco, un poku di Ulisses. Nu ta pode fala sobri pa nu ten konhisimentu di kuzê ki kontise. Purki nos ku Giné, anos é un sô. Nu ta faze vídiu ta pâpia purtugês ku kriolu tudu misturadu. ki é un kuza bunitu. Purki Giné ku Kabu Verdi anos é un só, ka ten kau di bai. É un país ki da-nu indipendênsia. Ami N ten orgulhu gosi di tudu giniensis. N ta rispeta tudu giniensi. N ta oia giniensi komu nha irmon. N ta oia Giné komu nha pátria. Ami. I MPD, N ten ki faze-l es pergunta. Dexa-m faze só un pergunta ki N ta faze-l. Purkê? Kel-li ki N sta faze pa kel-li sô un xeirinhu ki N sta da nhos. Ok? Djenti, sô un xeirinhu pa N da nhos un xeirinhu. Si nhos kre un xeirinhu, nhos da dedu pa altura. Nhos da dedu pa altura pa N da nhos un xeirinhu di un pergunta ki N ta faze-l. E ten ki para dos, tres bes pa el pensa kuzê ki el ta responde sobri kel kiston la. Si nhos ka kre, nhos ta obi-l manhan. Ma si nhos kre, nhos da dedu pa altura. Xa-m odja li na vídiu. Nhos da dedu pa altura, N da nhos. Kel pergunta, un pergunta só, ki N ta da nhos un xeirinhu. Gentis, un pergunta, un xeirinhu. Nhos kre dedu pa altura. Tudu mundu da dedu pa altura. Tudu mundu da dedu pa altura. Tudu mundu, dedu pa altura, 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 dedu pa altura. Pa N pode poi nhos más ingajadu. Un pergunta ki N sta faze-l, ka nhos xa N skese, N ta skrebe-l. Kual é se opinion, pamodi nu ta papia purtugês kriolu, tudu nu sabe. Kual é se opinion kuandu guvernu di Ulisses Correia Silva xunba kondenason na parlamentu di golpi di stadu na Guiné-Bissau? Kel-li é un kes pergunta ki N ta faze-l. Kuzê ki el ta fla-nu di razon purki guvernu di Kabu Verdi fla ki Guiné ten ki rizolve se própi prubléma. Kuzê ki bu ta txa, kuzê ki ta fla-nu sobri kel-la? Kel-li é manhan. Manhan nu ta ben sabe monti di kuza. I tudu nu ta bai ku rispeitu, ku idukason, ku valores, ku étika, purki nu ka sta li pa distrui, nu sta li pa konstrui. Purki ami N ta kridita ki Kabu Verdi ku Giné debi sta más prósimu, purki nos é un país ki tene un povu más, anos é un povu más, nu ten más kuadru ki Giné. Anos é un povu ki sta más avansadu en termus psikososiokultural, más avansadu ki Giné. Purki Giné ten txeu prublémas. É más riku ki Kabu Verdi, má Kabu Verdi sta más kapasitadu di pesoas en termus di profisionais, en termus di formason. Mesmu em termos di kumérsiu, purki Kabu Verdi ka ten nada, nu ka ta produzi nada. Nu ten so rikursus umanu forti. I Guiné é un país tristi. El ki ta ben papiau di Guiné, el ta ben papianu un poku. Tanben, un koza ki nu ta ben pergunta-l, será ki Kabu Verdi deveria kria un proposta pa kabuverdianu ten direitu a ten nasionalidadi purtugeza, livri tránzitu na na Purtugal? Purki N odja un vídiu del muitu forti. Purki anos, sugundu stória, anos nu trazedu li, anos nu foi traumatizadu, anos é un povu ki trazedu, ki abuzadu, trokadu nomi, fazedu tudu kuza, anos é ka di kontinenti. Anos nu nase na Kabu Verdi. Ma nos pais, nos mai, nos bisavó, nos tetravó, nos kuatravó, nos kintavó, nos sextavó, ben di la, trazedu na barku, ben botadu li. I Purtugal debe ten es responsabilidadi. Agora, ta ben papiandu tudu es dipôs. Dja N sisti várius vídiu des pa N pode inkuadra. Vídeo ta ser top. Ka nhos perde. Uma hora de América, 4 hora de Cabo Verde, 6 hora de Portugal e 7 hora de França, de Holanda e do resto da Europa. Ka nhos perde, nhos compartilha vídeo. Agora, txon, é kantu algen ki sta na kel vídeo li. Vídeo des momento li txiga a 6.000, 6.700 algen ki sta nes vídeo li. Nhos obi, nhos konpartilha. Oji sta N ka ta faze más vídiu purki N sta txeu kansadu. N meste kuida di nha garganta, pamodi N ta sforsa txeu. Nu tene vídiu di 6700 algen nes live li. É poku na trabadju ki nos Voz di Povu nu sta faze. Nhos obi, kel-li é koza mutu inportanti pa nu dibrusa sobri el. Nton, un beju grandi. Txau, txau, txau. Justiseru kabuverdianu, kontinua sima bu sta. Bu sta na bon kaminhu, nha obi, kontinua. Deus ku bo, Deus ta libra-u di tentason, Deus ta ilumina bu kaza, bu família, purki bu sta na ladu di inimigu. Bu sta ta vive dibaixu di inimigu. Si bu ka, si bu sta vive na trevas, si bu ka sai di trevas, é bu responsabilidadi. Bo bu ta skodje kel ki bu kre. Mi N ka ten nada faze ku bo. Si bu ten mudjer, bu ten fidju, ou maridu, ou u ki for, bo é pájina falsu, ou bo é modi, kel é bu prubléma. Mi N ka ten nada faze ku bo. Kuida di bu vida, ki Deus ta abensua-u, ta proteje-u, ta purdua-u, ok? Thank you. Djentis, txau, txau. Deus ku nos. Txau. Ka nhos perde live manhan, ok? Txau, txau. Deus ku.